Lakhain ko raisi Borjan MEC constituency angkang Lakhijan malong suarata phan panong piponsi misena lang ke pajun longjia phan pura Jal Jeevan mission thi hekpen JJM scheme deng ponsi kekim kiranga sai pangcheng ponlo la sojok malong suarata tu misena lang longpo pura ningkarong chipi pon ring kilo bonta bangso JJM scheme kekim kirang pon non ponta ke patang pipedet ajok rada tu mangmun bena sonsi nang mandet lo Rat pen kapatini pona tengke Lakhijan pen sodricho arong adak malong solong kedamtang surihini ro engkore pen inkorahini aninkana bahaphan sarkar pen kijuna lang ke pachetang edjia phanpura ghar ghar me jal hoga palam athepi en ponsi JJM pen sideng ponlo bonta malong solong kikim tang pinyarni aninkan ke thom anpleng dera phita ice cream kikim kirang piabang patang pi pedetlo Lasi bangso kekim kirang ke patangte det JJM scheme abangke KACEM surjarong phar ahin pen rada phan matha ponra patang pi sera sonte mesenji athe nilitum arong along abangke kijuna lang abangka siktak thedung khangjang pusi rat pen kachuning ri padopon News report KTV News